Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Di 10 Muharram 1446 Hijriah, Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin membagikan ribuan porsi bubur Asyura kepada anak yatim wan warga di Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin, tengah hari Selasa 16 Juli 2024. Ada 3.000 porsi bubur Asyura nang dibagikan serta memberikan santunan kepada anak yatim. Tradisi ini rutin dilaksanakan di peringatan 10 Muharram saban tahunnya. Di 10 Muharram 1446 Hijriah, Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin membagikan ribuan porsi bubur Asyura kepada anak yatim wan warga di Jalan Kelayan A, Gang Cendrawasih, Banjarmasin, tengah hari Selasa 16 Juli 2024. Ketua Majelis Taklim Nur Arina Banjarmasin Din Jaya wayah ditakuni Prima TV memadahkan, ada 3.000 porsi bubur Asyura nang dibagikan serta memberikan santunan kepada anak yatim. Tradisi ini rutin dilaksanakan di peringatan 10 Muharram saban tahunnya. Jadi alhamdulillah kami pemuda Islam, Korteban IP dan Majelis Taklim Nur Arina pada hari ini mungkin yang ke-15 kali sudah kami berbagi bubur Asyura. Namun alhamdulillah yang hari ini lebih banyak daripada yang sebelumnya. Kami membagikan bubur Asyura hari ini 3.000 porsi dan juga uang santunan untuk anak yatim dan anak-anak lainnya kurang lebih 3 juta. Dan alhamdulillah ini adalah merupakan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami bisa melaksanakan acara ini, berbagi dengan anak yatim, dengan masyarakat, di mana inilah yang kami kira satu pedoman bagi kita, menghimbau juga kepada semua pejabat, masyarakat yang mampu untuk bisa juga berbagi di hari raya anak yatim ini. Apa keutamaannya berbagi dengan anak yatim ini, Pak? Kita, sebagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampaikan, bahwa apabila kita berbagi dengan anak yatim di bulan Muharram, tepatnya 10 Muharram, merayakan hari raya mereka, dan pastinya pahalanya lebih besar. Satu tahun yang akan datang kita insya Allah panjang umur berjumpa lagi. Norliana, salah seorang warga, menyatakan terima kasihnya lantaran bisa mendapatkan pembagian bubur Asyura gasan santapan wayah berbuka puasa. Pian kaya apa, sangat bersyukur kah nih dengan adanya pembagian bubur Asyura nih? Syukur banar lah. Inggih. Gasan apa kena nih? Buka puasa lah. Inggih. Saban tahun kah biasanya berbagi di sini nih? Inggih. Jadi sangat bermanfaat gasan pian nih lah, nih lah. Inggih. Dapat sewadahan ini nih lah. Inggih. Norhani, saseorang juru masak bubur Asyura, memadahkan, memasak bubur Asyura ini dilakukan secara bergotong royong, mulai dari memasak hintalu hingga menataki sayuran. Menurut Norhani, ada perbedaan antara mengolah bubur biasa dengan bubur Asyura, karena bubur Asyura nang hanya ditemui setahun sekali ini berisikan 41 macam, nang kaya kacang-kacangan, kentang, wan wortel. Cil, ini kan pian saban tahun nih meracik mengolah bubur Asyura. Iya, aku. Tahun ini berapa kawah diolah nih, Cil? 12. 12 kawah. 12 kawah. Tujuh belek. Tujuh belek. Tujuh belek baras lah. Ya, Asyura ini buatannya tuh ya macam-macam. Kalau bubur biasa tuh kan, kalau bubur ayam itu cuma bawang putih kayak bumbu sup, kalau ini lain. Inggih. Macam-macam tadi tuh. Inggih. Nah. Iya. Ini dari jam berapa tadi mulai memasak buhan pian nih? Jam 7 sudah. 7 pagi. Racik-racik sayur. Inggih. Kalau bumbunya sudah kemarin gitu. Biasanya kalaunya satu kawah tuh butuh berapa jam masaknya gitu nah? Masaknya. Iyalah, sejam-jam, lebih sejam, sejam lebih. Sejam lebih. Inggih. Setengah jam, nah, sudah mau selesai. Inggih. Diberi santan. Iya. Cil, tahun ini pian beulah lebih banyak kada dari tahun semalam? Bertambah. Tahun ini lebih banyak lah. Oh, inggih. Kan masyarakatnya banyak. Iya. Himung lah pian, Cil, tetap dipilih gasan membantu maulah ini. Nah, ya Allah, ya Tuhan, aku rela di akhirat membantu, ikhlas tanpa pamrih. Inggih. Ya. Jadi sudah ciri khas masakan pian lah bubur Asyura nih, Cil lah. Maka kata orang bahari, namanya bila kita mengerjakan ini, kita panjang umur. Umurnya beberkah lah, Cil lah, gasan, inggih, inggih. Berkah hidup setahunan. Oh, inggih. Sambung lagi. Mantap.